Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов имаҵураҟынтәи ихы иақәиҭтәразы. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аҳәынҭқарра Ахада иофициалтә саит. Уаҟа иазгәаҭоуп Анзор Гов ихы дшақәиҭтәу иара ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала агәабзиарахьчара министрс дҟаҵоуп Ҭамаз Цахнакиа. 36 зҵаара рҿынӡа ирзааҭгылараны иҟоуп уаҵәы зымҩаԥгара згәаҭоу аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Атәыла афымцамчха уск арҿиара, аиустициа аминистрреи акурортқәеи атуризми рзы аминистрреи аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилак ирусзуҩцәа рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара иадҳәалоу азҵаатәқәа, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аколлегиа аилазаареи иажәыз ацитрус шәырқәа рықәгареи уҳәа акрызҵазкуа зҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылахоит ари аилатәараҿы. Аԥсны Ауаажәларратә палата ажәалагала Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ишҟа Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутатцәа 16-ҩык хаҭалатәи атәанчахәы 50 000 мааҭ рзаԥҵазарц. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп усҟантәи аамҭазы иҟаз аполитикатә еибарххарақәа раан аԥсуа депутатцәа хамеигӡара ҟамҵакәа имҩаԥыргаз аусура ду ишабзоуроу Аԥсны ахақәиҭра амҩа анылара. Иҟоуп Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутатцәа рахьтә иаразнак ари зыбжьы ақәзыргаз. Ас еиԥш азҵаара ақәыргылара иахыццакцәоуп ҳәа иҳәоит асоциалтә еимадараҿы Владимир Занҭариа. Аӡәгьы изы гәыҩбара аҵам ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз адепутаттә гәыԥ Аԥсназы имҩаԥнагаз аусура ду. Аха ҳара еилаҳкаауазароуп иахьазы уи еиԥш алшарақәа шыҟам. Ҳауаажәлар рыҩныҵҟа иҟоуп уи еиҳагьы ахшыҩзышьҭра зҭатәу, иӡбамзар ада ԥсыхәа змам асоциалтә зҵаатәқәа ҳәа иҩуеит Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутат Владимир Занҭариа. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа имҩаԥнагеит аихшьаалатә еилацәажәара. Уи аҟны аусбарҭа аҟәшақәа рхаҭарнакцәа азааҭгылеит 2016 шықәса рзы имҩаԥгаз ауснагӡатәқәеи аусбарҭа аусура иалагалаз аиҭакрақәа иаадырԥшыз алҵшәақәеи. Иахьазы аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа иамоуп аҟәшақәа 12, есышықәса урҭ рыҽдырҭбаауеит. Убас 2016 шықәсазы иалагалан уаанӡа иҟамыз зҵаарадырратә ҟәша. Аусбарҭа аиҳабы излазгәалҭаз ала, ари аҟәша шықәсык иалагӡан иаанарԥшыз алҵшәақәа акыр иҳаракуп. Астатистикатә усбарҭа ҵыԥх иалан аҟәша ҿыц алаҳҵеит, иахьӡуп анаукатә ҟәша ҳәа. Уаанӡа уи аҩыза аҟәша ыҟаӡамызт. Ари атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоуп, аинститутқәагьы ыҟоуп астатистика иаҵанакуа. Избанзар, анаукатә ҟәша, мамзаргьы анаукатә институтқәа раԥхьаӡа ироуеит астатистикатә цифрақәа, аус адырулоит, аналитика ҟаҵаны аиҳабыра ахь ирышьҭуеит, анаука аганахьгьы русумҭақәа ҟарҵоит. Аусбарҭа аҟәшақәа рхаҭарнакцәа иаздырхиеит аихшьаалақәа, уаҟа ирзааҭгылеит ахәаахәҭра, аимадара, атәылауаа рҭагылазаашьа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа астатистикатә рбагақәа. 2016 шықәсазы анхамҩатә шәҟәқәа рыҿҳәара анҵәара инадҳәалан, аусбарҭа аус аднаулеит ашәҟәы ҿыцқәа ралагалара. Урҭ раларҵәаразы араион цыԥхьаӡа иахәҭаз аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. 2016 шықәса рзы жәытә сельсоветқәа рҿы имҩаԥыргоз аҭаацәара зырбо ашәҟәы, ақыҭанхамҩатә шәҟәы ҳәа иахьӡаҳҵап. Ашықәс нҵәеит, хәышықәсоуп уи аусбарҭаҿы рхы ианадырхәа. Ахәышықәса иалгон 2016 шықәса рзы. Сынтәа 17 шықәса инаркны абри ажәытә ашәҟәқәа ихшьаалан иалгақәаз хәыҷы-хәыҷла иааизганы, ақыҭанхамҩатә аҭагылазаашьа зырбо астатистикатә база еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп. Астатистика аусбарҭа 2016 шықәсазы хаҭалатәи аусҭкылара иадҳәалан арҿыцрақәа аланагалеит. Хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа русура астатистика аусбарҭа иарбамкәа иаанхон, уи иахҟьаны астатистикатә рбагақәа кырӡа илаҟәит. Астатистикатә рбагақәа хәыҷык еицәахеит 2015 шықәса рзы, убри азы 2016-гьы. Убри азы абарҭ хаҭалатәи абизнес ахь ииасны иҟоу ауаа астатистикатә рбагақәа рҿгьы ирбатәуп. Убри азы еиҿаҳкааит, иара аформа зынӡа имариоуп, ианырҵоит заҟаҩы аус руа, уалафахәыс ироуа, иаадрыхыз, уа аԥара ала ирбан акәымкәа, хыԥхьаӡарала иаҳҳәап, заҟа тонн ҟарҵаз, заҟа цыра аԥырҵаз уҳәа убас иҟоу астатистика. Адемографиа азҵаара аганахьала аилатәараҿы иҳәан, 2016 шықәсазы ииз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 1768-ҩык шыҟаз, зыԥсҭазаара иалҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 1465-ҩык рҟынӡа инаӡеит. Аусбарҭа аусура акырӡа иарманшәалеит иаԥҵаз аофициалтә саит. Аинтернет ахархәаҩцәа ирымоуп алшара астатистика иадҳәалоу аинформациа зегьы аиура. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишыжәдыруа еиԥш, иацы аҩадатәи Кипр иаатит КОНИФА Европа чемпионат. Имҩаԥган раԥхьатәи ахәмаррагьы. Атурнир аартреи уи амҩаԥысшьеи рзы аҩада Кипрынтә Асҭанда Оҭырԥҳа ланҵамҭаҿ. Сынтәа КОНИФА раԥхьатәи Европа ачемпионат мҩаԥысуеит аҩадатәи Кипр. Аԥсны еизгоу акоманда адагьы уи иалахәуп Саԥмеи, Ницца, Карпаталиа, Сикеитәи атәылаҿы Ацәԥадани, иара убас аԥшәмацәа киприотцәа. Иацы имҩаԥган атурнир аартра иазкыз официалтә программа, уаҟа иқәгылан ари аҳәынҭқарра арҿиаратә коллективқәа. Ашҭа ашҟа ицәырҵит зхы алазырхәраны иҟаз акомандақәагьы. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ишырдыруа еиԥш, акомандақәа шоуп ҩ-гәыԥкны. Ҳара ҳшьапылампыл асцәа ахьыхәмаруа агәыԥ аҟны иалоуп иара убас аԥшәмацәа Кипраа рыдагьы Аахыҵ Уаԥстәылеи Карпаталиеи ркомандақәа. Агәыԥқәа рҟны акомандақәа анеицыхәмарлак ашьҭахь, актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанызкыло афиналбжа ашҟа инеиуеит. Иацы атурнир аартра ашьҭахь имҩаԥган раԥхьатәи ахәмаррагьы. Еиԥылон аҩада Кипри Карпаталиеи ркомандақәа. Аиԥыларатә хыркәшара 3 минуҭк шагыз аԥшәмацәа ирылшеит мпылк аҭаршәра. Иара убри алагьы Кипраа иааит 1:0 ҳәа. Аспорт абзиабаҩцәа ишәҳардыруеит уаха ахәылбыҽха асааҭ 20 рзы ишеиԥыло Аԥсны еизгоу акомандеи Аахыҵ Уаԥстәыла ашьапылампыл асцәеи. Уи шәара шәахәаԥшыр шәылшоит ҳканал аҟны ишиашоу ицо аефир ала. Енвер Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит ҩымчыбжьа инареиҳаны имҩаԥысуаз ашьапылампыл маҷ азы «Амобаил Ахраҿа» захьӡыз ахәмарра. Еилкаахеит аиааира згаз акоманда. Ԥшьышықәса инарзынаԥшуа амобилтә еимадара «Амобаил» абзоурала еиҿкаау ахәмаррақәа мҩаԥысуан еиуеиԥшым ашьапылампылтәқәа рҿы. Афиналтә хәмарра амҩаԥысшьа иахәаԥшуан ҳкорреспондентцәа. «Амобаил Ахраҿа» захьӡу ашьапылампыл маҷ азы атурнир аҽалархәразы иаҭахын 15-ҩык ахәмарыҩцәа рыла ишьақәгылоу акоманда аизгара. Убри аан акоманда алахәылацәа 16 шықәса реиҵамзароуп. Аха еиҳарак акомандақәа хәҩык-ааҩык рыла ишьақәгылан. Ахәыҷтәы қәыԥш спорт школ ааӡамҭацәа ихацдыркит аиԥылара, егьеицыхәмаруан дара-дара. Аҵыхәтәанынӡа еиҟараны иааиуан, аха ахәмарра анҵәамҭа ианазааигәаха, акомандақәа руакы аԥыжәара агоит, егьа иааиуеит 5-4 ҳәа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа амра шыӷәӷәазгьы арахь ааира иаҿын, амузыкатә ааҭгылара ашьҭахь иалагоит ахәмарра. «Амобаил Ахраҿа» ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахо аилкааразы акомандақәа «Дружбеи» аусҭкылаҩцәа рассоциациа реиндаҭлара. Ашьапылампыл маҷ азы ахәмарра шьақәгылоуп ҩ-таимк рыла. Атаимқәа 20-20 минуҭ рыла еихшоуп. Арҭ аҩ-командак реиԥылараҿы актәи азыбжа хыркәшахеит 2-2 ҳәа. Ахәмарра аҩбатәи азыбжазы ампыл ҭадыршәит аусҭгылаҩцәа ркоманда ашьапылампыласыҩцәа. Анаҩс ҩаԥхьа даҽа мпылгьы ҭашәоит «Дружбаа» рымба. 4-2 ҳәа аԥыжәара ргоит аусҭгылаҩцәа. Ампыл асра уадаҩӡамызт, аха аҳауа шыҟаз ала хәыҷык ицәгьан, аҩрагьы, насгьы ашоура аныҟоу хәыҷык ашьапылампыласҩы изыҳәан иуадаҩуп, аха ҳара ҳа ҳзыҳәан, аха ауадаҩрақәа шыҟазгьы, ҳара иаҳҿагылаз акомандагьы урҭгьы рзыҳәангьы амра ԥхон, нас иаҳа иҳалшеит ҳамчқәа еизганы, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аиааира агара. Агәахәара даара иунаҭоит уаныхәмаруа, ауаа рацәа анухәаԥшуа, уи зны-зынла, ну, раԥхьа уаналаго хәыҷык ицәгьоуп ауаа анухәаԥшуа, аха нас уанашьцылак иаҳа угәы шьҭнахуеит. Ахыркәшаратә еиԥылараҿы актәи аҭыԥ аԥсахаразы еицлабуан акомандақәа «Иааиреи» «Скенџьи», иубарҭан аибархара шрыбжьаз аҩ-командак. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ракәзар, рыбжьқәа еиҳахон ампыл амбақәа рзааигәахацыԥхьаӡа. Аиааира иргоуп. Асчиот 2:0 шоу инхоит. Ибзиоуп, даара ибзиоуп, аигра бзиаҵәҟьа ҳдырбеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Даара интерес аман егьин. Ибзиоуп, даара ибзиоуп. Абас турнирқәак иаҳа ирацәазар, иаҳагьы еиӷьхон. Ахәмарра актәи азыбжа ахыркәшо 1:0 ҳәа 20 минуҭ рышьҭахь еилкаахоит аԥыжәара згаз акоманда. 3-1 ҳәа актәи аҭыԥ иаԥсахеит акоманда «Аиааира». Конечно, мы рассчитывали до начала турнира, такую цель перед собой ставили. У нас довольно хорошая команда, мы давно играем. Поэтому цель была только первое место, мы её смогли достичь. Очень рады этому. А-Мобаил Ахраҿа захьӡу шьапылампыл маҷ азы ахәмарра иалахәын 32 команда. Ҩымчыбжьа инареиҳаны ицоз ахәмаррақәа қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа азгәеиҭоит амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнак Леуан Лагәлаа. Гәыкала ирыдаҳныҳәалоит иахьа аԥхьахәқәа згаз акомандақәа зегьы, ихыркәшоуп аԥшьбатәи А-Мобаил Ахраҿа агаразы аицлабра. Гәахәара дула имҩаԥаҳгоит есышықәса, ҳгәыӷуеит, иалахәыз зегьы иргәаԥхеит ҳәа, иахьа ахәыҷқәа инадыркны адуқәа рҟынӡа ихәмаруан, ныҳәак еиԥш имҩаԥысит ҳәа ҳгәы иаанагоит, даҽазнык ирыдаҳныҳәалоит аԥхьахә згаз, аиааира захьӡу, аиааира згаз акоманда. Аиааира згаз аԥхьахәқәа ранашьаразы иааԥхьан х-командак, ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит аусҭгылацәа рассоциациа акоманда, аҩбатәи Скенџьа акоманда, актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аиааира. Команда Аиааира, чемпион 2017 года. Иара убасгьы аԥхьахәтә бӷьыцқәа ранашьан ахәмаррақәа рҿы зҽалазкааз, зегь реиҳа абаҩхатәра злоу ахәмарҩы ҳәа ихьӡ ҳәан Хамзат Гәымба, иреиӷьӡоу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Дима Кәыҵниа, иԥшӡаны ампыл аҭаршәра зылшаз ҳәа ихьӡ ҳәан Демо Мархолиа, иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Едуард Аргәын. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа традициала есышықәса имҩаԥыргоит А-Мобаил. Ҩаԥхьа уи аҽазыҟаҵара иалагоит, иазхәыцуеит аицлабрақәа ирылахәу акомандақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ирыланаҳәоит аиҵбыратәи аклассқәа рзы аԥсуа аԥхьара ашәҟәқәа реиқәыршәаразы аконкурс. Аконкурстә материалқәа рыдкыларазы иадҵалатәуп Аҟәа, Ажәынба имҩаду аҵареи аҭҵаарадырратә рминистрра, аҭел 246-56-51. Аконкурс иазку инеиҵыху аинформациа шәоурс шәылшоит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра асаит аҿы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит, уаха асааҭ 20 рзы Аҩада Кипр ишеицыхәмаруа Аԥсны еизгоу акомандеи Аахыҵ Уаԥстәыла акомандеи. Уи аԥсуа телехәаԥшрала ишиашоу ицо аефирала ишәырбахоит. Аиԥылара ахҳәаа азыҟаиҵоит Енвер Арџьениа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы амш аԥхарра шәыгымзааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, иааиуа амшқәа ҭышәынтәалахоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа, уи иабзоураны ишоурахоит, ақәа леиӡом. Ҽынла 32 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аҩашаҽны амш цәгьахоит, аԥшьаша инаркны анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы, уи иабзоураны ақәа леиӡом. Аԥшаласра еизадоуп, 3-5 метр, 8 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 13, ҽынла 20 градус, Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 27 градус, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, маҷк амш шәшьуеит, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 31 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 19, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, маҷк амш шәшьуеит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 31, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, рашәара 5 инаркны 9 рҟынӡа ақәа леиуазар, иааиуа ԥхынгәымза аарҩарахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз!